Kini datang lagi cinta yang kedua, hampir tak punya rasa batas-batas cinta. Iya. Kita mau lagi nyanyi aja nih. Iya, lawan-lawannya kali aja ada produser lewat, kita diajak ke dapur, ke makan. Hai deh. Ya ilah loh. Ya namanya kita mah asal goblek aja namanya bikin konten, yang penting mah mudah-mudahan orang bisa ketawa, bisa tersenyum dah ya, minimal dengan dengar suara kita ini. Iya, hai deh. Iya, yang penting mah kita mah happy aja terus dah. Iya, semua orang mah punya beban di kepala, cuman jangan terlalu dipikirin, ntar jadi penyakit. Iya, mendingan nyanyi kayak aye, kayak Bang Joy. Kini datang lagi cinta yang kedua. Saya deh, gue lagi nyanyi kapal lewat. Gila, ntar aja gue nyanyi ya. Ya, ntar ngapa kapal lewatnya, kalau nyanyi kelewat, heran banget dah. Gila, iya, yang penting mah kita udah happy terus dah ya. Iya, asal ada kesibukan dikit, kita bikin konten. Asal ada kesibukan dikit, kita posting. Nah, itu doang kerjaan kita emang. Kalau gak gitu, ngapain lagi? Iya, mumpung kita namanya akun kita ngasilin duit lah, kita gaskan terus. Iya, kita gaskan terus. Iya, yang pernah patah semangat dah sekali lagi menghasilkan. Ayo deh nyanyi lagi ah. Kini datang lagi cinta yang kedua, hampir tak punya rasa batas-batas cinta. Hai deh. Iya, kalau bikin konten kayak ayah mah kudu bisa nyanyi, bisa ngapainnya, bisa ngoceh. Iya, tanpa skrip tuh. Bingungnya di situ tuh. Hai deh. Yang penting salam sehat, salam santun, salam kompak selalu. Au, pak, pak, pak.